ברוך השם אז איינער זוכה געוועזן אז דער אייבערשטער האט אים חונן געוועזן, האט אים געמאכט א, האט אים געמאכט פאר א שליח פאר אזא, פאר אזא געוואלדיגע גרויסן חסד, וואס ברענגט אריין א חסד בתחתונים און א חסד בעליונים, זאל דער אייבערשטער העלפן זאל אויף אים אויכעט און אויף אלע און אויף אלע עסקנים נמשך ווערן די מידת החסד און די מידת הרחמים. וכל החיים יודוך סלה, מען זאל קענען אלעמאל דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע חסדים וואס דער אייבערשטער האט געטון און ער טוט און ער וועט ווייטער טון. מודים לפניך על כל החסד אשר עשית עמדי ואשר אתה עתיד לעשות עמי, דאנקט מען שוין דעם אייבערשטן ווייטער פאר אלע חסדים. טאקע א געוואלדיגע חשוב'ע זאך, און מען גייט אריין אין גדר כביכול, מען ווערט א שותף מיט'ן אייבערשטן, אז מען העלפט צו אלמנות מיט יתומים איז מען דאך כביכול א שותף מיטן אייבערשטן, ווערט מען דאך נאנט צום אייבערשטן אז מען ווערט א שותף מיט אים, בדרך כלל שותף מה שעשוי עשוי איז דאך אזוי איז דאך אין די הלכה איז דאך שותף מה שעשוי עשוי, אז מען ווערט א שותף מיטן רבונו של עולם דארף מען מתפלל זיין אז דער אייבערשטער זאל העלפן עס זאל טאקע זיין א גוטע גוטע שליחים, סיי ווער ס'איז מארגן די גאנצע זאך מיין זון, און סיי די אלע העלפערס זאלן זיין גוטע שליחים פאר אידישע קינדער. קבלת תורה מסיני. עליונים סוס בתחתונים עמל זי בקבלת תורה מסיני. עליונים סוס בתחתונים עמל זי בקבלת תורה מסיני. אהי תורה קל מיוי נסלו תורה קל מיוי נסלו בקבלת תורה מסיני. אהי תורה קל מיוי נסלו תורה קל מיוי נסלו בקבלת תורה מסיני. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. עליונים סוסי בתחתונים עוזי בקבלת תורה בקבלת תורה.